Mersi Die Toupwisan pou zot sakrifis ki zot fer pou sa legliz la, kar to kone zot sakrifis li pa al anvin, Papa. Mersi Segner ki to bann anz inn fini vinn dan sa legliz la avan nou, Segner. Zot met every crooked places straight, Papa. Me Segner ki nou fatige, me Segner to donn zot lafors, Leternel. Ki to fe li tom dan sa legliz la, ki to lonksion li dan sa legliz la, Die Toupwisan. Nou kouver sa plas la par to disan e nou priye kont tou bann atak di diab, Segner. Papa, mintnan mem mo kouver nou par to disan, nou ek nou lafami, Segner. Mo kouver nou par to disan, par to bann anz, par to fe, Leternel. E mo remersi twa ki to pou debout pou nou toultan, Segner Leternel. Papa, mo priye pou sa legliz la kont tou latak di diab, Segner. To kone ena boukou lonksion dan sa legliz la, Segner. La kot lediab pe rod met so lame pou ki nou aret priye isi, Segner, mo rebuke sa bann lespri la dan le nom de Jésus. Papa Leternel, mo met latet de sa legliz la kot to tronn, le frer James, lapot James. Nou priye pou li, Segner. Nou priye pou li, pou so lafami. La kot li gagn bann latak di diab, Segner. Papa, nou komann sa bann lespri la, sa bann demon la, Segner, ki aret fer bann move kiksoz, bann dega dan zot lavi, dan le nom de Jésus. Mo kouver le paster e lafami, so tifi, so zanfan, so madam par le sang de Jésus. Mo priye ki se enn lafami beni e ki zot nom be written in the book of life e zot pou gagn, Segner, lavi eternel. Mo priye pou le paster James, to donn li lafors, kouraz dan sa bann moman la. To bann anz debout avek li touzour, to ranforsi so wisdom. E Segner, to pou eklat to laglwar dan so lavi, Segner. Ki sa legliz la pou al de gloire en gloire. Papa, mo priye osi pou le prezidan de sa legliz la, paster José e so madam. Nou priye, Segner, ki to lape, nou priye ki to benediksion, to proteksion repoz lor nou prezidan, Segner. To donn li wisdom, knowledge, to donn li, Segner, boukou plis, Segner, bann mesaz de twa, kot nou pou avanse dan lemond spiritiel. Nou priye pou so madam, nou priye pou so lasante, nou priye ki laser, Segner, li pou kontign, Segner, mars ar twa, Segner, e ki to laglwar osi pou eklate dan so lavi, li pou ena enn gran testimony pou twa, Segner. So bann zanfan li beni, so lakaz li beni, so finans li beni, Segner, dan le nom de Jésus. Papa Leternel, mo remersi twa, Die Toupwisan, pou le frer Ale, Segner. Nou priye ki so ale, so veni, li beni. Nou priye, Die Toupwisan, kan li pe ale, so bann bos pou trouve ki so lame li excel kouma Zozef dan so travay e ki li pou gagn promosion lor promosion. Li pou beni, Segner, e li pou beni osi to minister. Mo remersi twa pou so madam, so zanfan, to met to proteksion lor zot kan papa la pa la. E Segner, to bann anz otour zot, ki to bann anz protez zot kont bann latak di diab, Segner. Mo remersi twa pou nou koral, Segner, pou laser la. Mo priye, Leternel, ki to fer zot lavwa vinn de plis an plis anzelik, Segner. Mo priye ki to gagn bann lafors, enn bann dimoun kapav ranfors zot dan zot minister isi dan legliz, Segner. Mo priye ki nou gagn ankor bann koral ki kapav ed nou konsernan lamizik, Die Toupwisan. Mo remersi twa, Segner, ki to avek nou, to protez nou, Segner, to protez nou fami, Die Toupwisan. Leternel, mo priye, Segner, ki pou Nasion, Segner, to beni li dan so ledikasion, ki li parmi bann premie, Segner, dan so lekol, ki li pou gagn liniversite, li pou kapav fer travay ki li bizin, Segner, ki zame li pou mank nanye dan so finans, ki so minister li grandi dan le nom de Jésus. Nou priye pou laser, to beni li dan so minister, to fer li grandi, ki so bann zanfan pou grandi, Segner, pou vinn de lintelizans, de lintelizans, Die Toupwisan. Bann bon zanfan ki pou, Segner, onor zot mama, zot papa ki pe servi twa dan le minister. E sa bann zanfan la, zot zanfan mem, Segner, si pankor gagn lanlevman, zot pou kontign, Segner, dan to prezans. Nou priye pou laser, to konn, Segner, so soufrans, to konn so leker, to konn so bann eprev, Papa. To kone, Segner, ki li pase, ki andire. Papa, nou priye, Segner, ki tou sakrifis ki li pe fer pou twa, ki li pa pou al anvin, Segner. Bann sakrifis la, Die Toupwisan, Segner, li pou rekolte, Segner, seki li'nn seme. E Die Toupwisan, ki to beni so garson, ki so garson pou vinn dan laprezans de Die, ki so garson kapav marye, gagn lakaz, gagn so bann zanfan, ki so garson pou enn laglwar pou li, pou enn loner pou li, parey kouma so tifi, e ki nou apel, Segner, so garson dan legliz, so belfi dan legliz, so beni sa zenerasion la dan le nom de Jésus. Nou priye laser Zenn Vay pou so finans dan so lavi, Segner, personel, la kot, Segner, le Satan vinn fer dega, Segner, ki Segner Die Toupwisan, to rearanz sa bann kiksoz la dan le nom de Jésus. Mersi Segner, nou met laser Ami dan to lame, la kot linn vini, Segner. To konn so bann eprev, to konn, Segner, bann kiksoz ki atak li, Segner, leswar. Mintnan mem nou komann bann lespri ki rod atak li, bann lespri sorselri, bann gardien lakour ki rod atak li, Segner. Nou komann sa bann lespri la, larg li mintnan mem dan le nom de Jésus. Papa, nou apel to lonksion depi to tronn, to fe depi to tronn, ki to beni nou, Segner, ki nou pou al de glwar an glwar, Segner, ki sa legliz la, Segner, so laport pou res ouver e ki bann nam pou et sove, Segner. Nou met sa kartie la, Segner, dan to lame, la kot bann dimoun inn tann to parol. Nou priye ki, Segner, sa inn fer enn linpak dan zot nam, sa inn fer enn linpak dan zot lavi, e ki zot tou zot zenou bizin flesi, aksepte twa kouma Lord and Saviour. Papa, nou priye pou bann dimoun, Segner, ki dan nou lafami ki pankor konverti. Gokoul, nou met tou lafami ki dan sa legliz la dan to lame, Segner, lafami Moutialou. Mo priye, Die Toupwisan, ki to lame repoz lor nou. Mo priye kont tou bann lamor prematire dan nou lavi. Nou priye kont tou bann sorselri. Nou priye kont tou bann move lalang ki'nn prononse kont nou. Mo priye kont tou bann malediksion ki'nn prononse kont nou, tou bann palab ki'nn fer lor nou, tou bann move kiksoz, bann dimoun ki pe koz nou koze deryer nou ledo, bann dimoun ki pe koz bann move zafer, pe trafike kont nou. Di tou sa bann dimoun la, nou komet li kot twa, e ki se twa ki fer zizman, e ki tou trou ki nou bann ennmi, Segner, pe kreze kont nou, zot mem pou tom dan sa trou la, dan le nom de Jésus. Kan to lame repoz lor nou, Die Toupwisan, Segner, Papa, mersi, Yehoua, Yeshua, laglwar li pou twa. Sintespri, nou invit twa dan sa plas la. Sintespri, nou priye ki to mouvwar avek to pouvwar dan sa landrwa la e dan sa legliz la. Sintespri, ki to opere, ki to heal nou leker, la kot nou'nn brize, la kot nou ena bann koler, parski bann sirkonstans ki nou'nn pase dan nou lavi, ki to heal nou leker, Segner, la kot bann dimoun inn rezet nou e nou gagn bann fristrasion, Leternel, ki to heal sa leker la, la kot nou fami, nou zanfan, nou bann paran, nou bann granparan, Papa, inn koz kont nou, inn fer bann move kiksoz kont nou, nou pardonn zot. Bann granparan, bann anset ki'nn fer enn bann pak avek lediab, nou briz sa bann pak la dan le nom de Jésus. La kot bann disan inn verse lor nou nom, bann disan inn verse lor nou bann zanfan so nom, lor nou zenerasion, ki zame nou pou prospere. Dan le nom de Jésus, nou briz sa, nou lav nou par le sang de Jésus, nou lav nou zenerasion par le sang de Jésus, nou lav nou bloodline par le sang de Jésus, nou koup tou bann pon avek bann paran, bann granparan ki'nn pratik lasorselri, ki'nn fer bann move pak avek bann idolatri, avek bann kiksoz ki pa sipoze fer. Tou bann kiksoz, Segner, ki konekte, bann lespri ansestral, bann lespri serpan, bann lespri idolatri, bann lespri marin, soumarin, bann lespri, Segner, adilter, tou bann lespri la ki konekte avek nou, nou briz sa bann koneksion la, nou koup sa bann kord la dan le nom de Jésus, parski dezorme, Segner, nou apartenir a twa, Segner Leternel, nou apartenir a twa. Mo glorifie to nom, mo rann twa gras, Segner, pou sa legliz la, pou tou dimoun ki vinn sa legliz la, ki nou pou grandi de glwar an glwar. Ki, Segner, nou avek le prezidan, le paster, le apot James, nou pou mouvwar, Segner, dan lespri. E ki, Segner, nou pa pou mouvwar dan nou laser, me dan lespri, Leternel. Papa Leternel, ki to repann to lespri lor nou, Segner, ki nou enn legliz ki marse par Lespri de Dieu e non pa par nou, dan le nom de Jésus. Papa, mo glorifie twa, mo rann twa gras, Segner Leternel, pou to fe, pou to Lespri Sin. Mintnan mem, Sintespri, ki to kouver nou, ki to ranpli nou depi kot nou latet ziska kot nou lipie. Papa, nou demann twa le kado di Sintespri.